Дәресте нисек үткәрергә, яңы теманы нисек аңлатырга, балаларҙы нимә менән ҡыҙыҡһындырырға, шуның кеүек уйҙар аҙна буйы баштан сыҡмай. Бына был дәрестә төҫтәр, ғаилә темаһын ҡабатларға, орнаменттар менән танышырға һәм балаларҙың Башҡортостан тураһындағы белемдәрен тикшереп ҡарарға кәрәк. Ҡыҙыҡлы ойошторор өсөн дәресте квест форматында үткәрергә булдым. Тимәк, канцелярия кәрәк-яраҡтары алырға, презентация әҙерләргә, орнамент миҫалдарын табырға кәрәк. Әйе, эш күп кенә. Бер беҙ генә түгел, балалар ҙа әҙерләнеп килгән. Ана бит, бөгөн матур-матур орнаментлы милли кейемдәрен кейеп килгәндәр. Дәрестең үтеп китеүен һиҙмәй ҙә ҡалдыҡ. Балалар яңы һүҙҙәр үҙләштерҙе, үткәндәрен нығытты, квестта ҡатнашып, бүләктәр алды, артикуляцион һәм физик күнекмәләр ҙә эшләнде. Тимәк, дәресебеҙҙең маҡсатына ирештек. Ә иң мөһиме, балалар уйнаны, бер-береһе менән үҙ телендә аралашты. Һәр осрашыуыбыҙ шулай бер тында үтеп китеүе, балаларҙың янып торған күҙҙәре, әүҙемлеге, беҙҙең бар тырышлығыбыҙҙың бушҡа китмәүен иҫбатлай. Вот, Асияның